Selamat pagi ya, kodok beraksi lagi ya. Kodok nih, pagi mendung habis hujan tuh, tuh. Oh, mainan tuh. Nah, kodok mau apa nih namanya? Namanya apa, Bang? Bang, cilor apa bakso, Bang? Bakso namanya. Oh, cilor, cilor. Oh, ini kodok terkenal, Bang. Terus kalau abang main internet nih, nyari kodok, oh, kodok. Ini cilor, gerobak sepeda tuh. Ini barang. Tuh, ini ntar dulu, Bang. Ya, malu abang. Tuh abang, tuh. Tuh di syuting katanya. Tuh. Berapa, Bang, harganya, Bang? Hah? Berapa harganya? 2000 boleh, Bang? Wah, 2000 aja, Bang. 2000. Wah, kodok penasaran, Bang. Oh, kerjanya kodok begini nih. Oh. Bakso cilor. Tuh, anak kecilnya suka tuh. Tuh, tuh, tuh. Oh. Oh. 2000, Bang. Bikinin. 2000 bikinin. Ini kodok. Iya. Kodok masuk ke jajan. Tuh. Cilor, tapi kok nggak bakso, Bang, nggak kayak biasanya, Bang. Kalau itu kok putih, Bang. Cilor. Beda itu, Bang, ya? Itu namanya juga cilor tadi, Bang. Mama Ipa juga beli. Wih. Oh. Ya, bentar banget. Bentar banget. Itu Bang Rossi, lama nggak ketemu. Gimana Bang Rossi kabar? Bang Rossi tambah tinggi. Oh. Oh, Bang Rossi. Bang Rossi, tuh ada Bang juga nuh, liatin oh, abang ngelamun. Ada Bang. Oh. Woi, aduh. Abang semakin menjauh. Tuh. Ini gerobak laris manis dia, banyak yang suka. Iya, tuh. Banyak yang suka. Wah, udah siang tapi mendung. Siang mendung. Oh. Tuh. Tuh. Ah. Bakso tusuk. Bakso tusuk. Tuh tusuk abangnya. Oh. Laris manis, laris manis. Laris manis. Tuh, sampainya abang kewalahan. Dari tadi nggak sepi-sepi. Tuh. Tuh. Halo, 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 halo katanya. Kodok yang dipegang-pegang. Enggak, tadi itu yang ono tadi namanya juga cilor. Ya pakai gerobak dorong tuh. Ya ini? Ini bakso ada jangan. Kecap saus, sambal. Kecap aja. Oh. Tuh. Ah, nah, udah lagi sibuk nih, diganggu nih. Yo, sama warung aja. Warung aja. Oh, warung aja. Ini kodok. Ini kodok lagi action. Ya. Ya. Lagi action. Mas nggak mau. Penuh malah itu. Nah, begitulah. Sampai jumpa. Terima kasih. Assalamualaikum.